Wel, mae'r sŵn yn fyfarol bod tro mae Cymru yn cipio'r meddiant. A y colchion yn edrych yn fywiog ar hyn o bryd. Bethan Dijk, mae hi'n nghanol popeth. Os yna gyfle, gwedwch os cyfle i Chelsea Lewis. A pwyntiau cynta'r gêm i Gymru. Ydi wir, dechrau da iddyn nhw. Cymru yn cyfuno eto Kyra Jones a Chelsea Lewis. Mae yn y cwrt sgorio, ac mae yn sgorio. A mae'r ymwelwyr yma mor gryf, ail yn y byd. Tipia Selby Rickett, dim problem o gwbl iddi. O, drychwch ar hyn, maen nhw'n mynd o un ochr y cwrt i'r llall mewn am rantiad. Cyfle arall, a'r Silver Ferns yn taro to. Ond mae Cymru, maen nhw'n gorfod gweithio mor galed i greu unrhyw beth fan hyn. Ond maen nhw wedi creu, a mae Lewis yno eto. Cyfanswm y Crysydion yn cynyddu. Cyfle arall ar fantes nawr 20-9. A mae Gwilion yn rhoi digon o bendro i chi. Mae rai bod chwarae ni herbyn nhw yn drysu rhywun yn llwyr. Maya Wilson a'r cyfle ar y diwedd, mae hi'n sgorio. O, mae Cymru'n amlwg yn blino, dim sioc chwaith yn erbyn tîm llawn amser. Maen nhw'n llawn ser, Selby Rickett. Mae hi'n gywir. Cymru mentro. O, mae yna gamgymeriad. Maen nhw'n cosbi pob camgymeriad. Selby Rickett, mae hi'n ardi cipio 20 pwynt. Da ni ddim yn cael y brofiad o chwarae yn erbyn Zeland Newydd yn aml iawn. Mae'r awyrgylch yn y arena yma wedi bod wedi codi safon ni fel chwaraewyr a fel tîm. Noson arall, gêm arall, ond yr un yw'r patrwm. Ond nhw fel cwmwl di ar draws y cwrt. Maya Wilson i'r Silver Ferns. Dim problem. Ond mae Cymru'n amlwg di dysgu mewn 4 awr ar hugen. Tîm Trish Wilcox tipyn mwy am yn Edgar. Chelsea Lewis, mae hi'r un mor gywir. Cymru ddim ar yr un donfedd fan hyn yn anffodus. Gormod o le i Wilson, mwy o bwyntiau i Maya. Gwell fan hyn gan Gymru, lot gwell, symudiad slic uchelgeisiol. Ond mae yna rwystro fyna hefyd. Cyfle arall i Lewis. Pwyntiau pwysig i'r cochion. Ond mae hyn yn glyfar gan Gymru. Zeland Newydd, maen nhw mor dal, mae angen creu yn gyfrwys. Mae Cymru wedi wneud hynny hefyd. Jojo Rowe sydd yno. Mae'r ail brawf heno wedi bod tipyn mwy cystadleuol. Ond dim amheuaeth, pwy sy'n mynd i fynd â hi. Cyfle. O, maen nhw bron yn cerdded i mewn. Na fe byddwch chi'n gweud mewn gêm o bêl-drod. Eiliadau yn unig sy'n weddill. Byddai'n braf gweld Cymru yn gorffen ar nodyn uchel. O, os na amser, gwedwch. O, mae yna drosedd. Sdim amser i oedi. Chelsea Lewis, a hi sy'n gorffen y cyfan i Gymru. Hyfryd, hyfryd. Our target was to be the best score against New Zealand, and we achieved that tonight, so we're very proud of that. The learnings, the application, just in one day's turnover, I'm really pleased with. For us, it's a platform not only for participation, you encourage people to play, but commercially, this is our brand, it's exciting, they're amazing role models. So for us to be able to do that with this exposure, I think is fantastic for the sport.